gha zẹ ọse, lahọ ne u gha ghe ọse zẹ. Ọse ọmwa ne ovbi ọmwa nọ o, ọ bun sẹ vbe nọ sẹ. Wẹ gha zẹ ọse, lahọ ne u gha ghe ọse zẹ. Ọse ọmwa ne ovbi ọmwa nọ nian, ọ bun sẹ vbe nọ sẹ. Iye vbe iye o, ọse ọmwa gbe ọmwa ghe ọse ọmwa sinmwi ọmwa. Ọse ọmwa vbe nọ nian, ọ na gha sẹtin khian ọmwa o. Ikpudian ne ọ rre obọ, ikpudian ghe ne ọ rre owẹ, ne ọ ra kha ra ghi vbe oye, ọ na ma ghi gun egbe. A ghi nọ kpe vbe udi, ghe vbe ọ ya ma vbe erhan. Iye, iye vbe iye mwẹ. Iye, iye vbe iye mwẹ. Ọse ovbi mwẹ sẹ egbe o. Wẹ gha zẹ ọse, lahọ ne u gha ghe ọse zẹ. Ọse ọmwa ne ovbi ọmwa nọ o, ọ bun sẹ vbe nọ sẹ. Wẹ gha zẹ ọse, lahọ ne u gha ghe ọse zẹ. Baba, dọmọ. Ọse ọmwa ne ovbi ọmwa nọ nian, dọmọ sẹ, ọ bun sẹ vbe nọ sẹ. Emuan mwẹ kherhe ne u do gu mwẹ guan. Vbene u ya gu mwẹ guan, kẹkẹ vbene ovbi mwẹ Adesuwa ya gu mwẹ guan. A wẹ ne I lele ẹre vberriọ, ọ ma ya ye wẹẹ wa sẹtin tama. Rhunmwuda wẹẹ, vbe ore na, vbene ọ digba sẹ ne ọ ma rẹn mẹ, ẹ vbe rrọọ. Ọvbokhan na, emwa ya fẹ iran vbe sẹ lele ẹre. Wẹ iwan mwẹ gha rrọọ, wẹ do tan gege mu, ya khu ọkhan na khian, wẹ mẹ na rre ẹvbo na. Na miẹn wẹ ọkhan na ghi ru ẹmwẹ, ọ na rhie owẹ, owẹ ra koda, ọ na rhie owẹ lele, wẹ ne u gha dee, ne u tama mwẹ wẹ, ah, baba, ghe o, ọ ma rrọọ. Wẹ ne I lọ piape eva, ọ khian gbẹe rua. Wa da esagiẹn. Eni ya fẹ ọ keghi emwi ne ọ ye mu mwẹ, rhunmwuda wẹẹ, a gha lele vberriọ, ọ ma ye wẹẹ ọkhan na, ọ gha gberra mwa. Sokpan, a biẹrre irẹn mwẹ, ọnọkpa ya ro vbọ. Ọnii zẹ na wẹ a ro ruẹ ne I nọ ọta na. U gha ye rrie, u wa gun mwẹ nian. De u wu rrie, u wa gun mwẹ mwa. Baba, wa tọ kpẹe sa. Dọmọ. Baba, uwẹ ẹse, ne u la owowo. Eni na vbe khuẹ ye owa rre nọ vbene ọ ya khama wẹ, ne u ghẹ gue, ne u la o. Baba, levba sẹ evba. Gha rrie ma werriẹ, sokpan I gha rrie gie ẹgbẹe mwẹ, ne iran ya ye ola mwẹ. Adesuwa, ovbi mwẹ, ẹre nọ. Vbene I khare na. Rẹn wẹẹ, emọ ke ta sẹ vberriọ wẹẹ, ọmọ ne irẹn uwu ẹkpo ọghe irẹn, ẹ i ghi sẹtin si ẹmwẹ na, irẹn mu ibiẹka, irẹn sẹtin si ẹmwẹ nẹ. Sokpan ẹghẹ ọ na rre owa na, Adesuwa, emwi ne imẹ ta, wa lele, emwi uyinmwẹ ọnrẹn sa yọ. Sokpan, ne ọ ya sẹ owa ruẹ, dẹtọ fi ye ma ghe mwẹ. Uwa rhie ẹghẹ, wa rhie ọse eke ne ẹgbẹe ruẹ ye. Ẹ, baba. Ne iran ya do la mwẹ. Ọ ghe nọ khe vbọ. U mu ẹmwẹ eke ne ọ ma khẹke ra, u mu ọvbokhan, ọ, efone ghi tu wẹ ghi muẹn, okpia ra, emwi ne ọ ma khẹke a ghi tama ruẹn. Enọwanrẹn, ọ wẹ emwi ne ọ ye vberriọ. Ọ wẹ emwi ne ọ ye vberriọ ni, orhiọn mwẹ ma sotọ. Orhiọn mwẹ ma sotọ yeye. Orhiọn ma sotọ. Adesuwa. Baba. Uwẹ na da fo kha na. Abo. Wẹ uyinmwẹ, uyinmwẹ, wẹ ọ ghi rẹn wẹ ohiẹn odughu odughu ọ gberra ghe. Wẹ gu mwẹ guan nian. Do na hẹn wẹ, ikuyo, ne mẹ kene emwi a tama. Baba, I kue yọ, I wa kue yọ. Afianma mwẹ, imẹ mwẹ emwi ọkpa ni ru nẹ, obọ mwẹ wan rẹn, obọ mwẹ wan rẹn. So, anything ya wẹ. I kue yọ, baba. Ẹsẹ wi, gu ẹmwẹ ne ovbi mwẹ khare. Ọ wẹ irẹn gba ẹtin ghẹ gian mẹ. Emwi wẹ wẹ ne I rhirhi ru, irẹn gha vbe wẹ. Ọ na mudia obọ ọkpa. Sokpan, wẹ ne ẹvbo ni ya fẹ fu nẹ. Ma wẹ, wẹ vbe lele imẹ kpa gha rrie ẹguae Olakpa. Ne u ya gbẹn undertaking ye otọ. Khama Olakpa sẹ vberriọ wẹ, emwi ọkpa gha ru ovbi mwẹ, na mu ẹre yi, na da yi ba ẹre, rhunmwuda wẹ, u gha da yan khẹ nẹ, u do tọ pia mu ya gbe ovbi uan, ra ne u do kha wẹ ẹbọ ne ọ vẹn vbe ẹguae uwa, ọ ghi gbe ovbi mwẹ, I mwẹ obọ vbọ. Wẹ gbẹn undertaking ni, ehia wa khuẹrhẹ, mẹ ma fian ma, wẹ ma fian ma, ne u ye obọ yọ, afianma i rrọọ. Emwi ne I ta nọ, odogbo ẹrọ. I na kha wẹ odogbo ẹrọ, afianma vbe rrọọ, ovbi mwẹ mu egbe, ọ khian fẹ ẹmwẹ owa, owa. Sokpan Olakpa, wẹ ghi mu egbe o. Wẹ lọ guẹ nuan, I wi rhie evbare. Ọmwa ne uwa mwẹ ẹgbẹe ọ rhie evbare ra? Ẹdẹ ni mẹ, ọ vbe suẹn lele obọ, evbare mẹ ọkpa vbe owa na. Mẹ vbe la zẹgiẹ te nuan lele, mẹ na mu ẹre ẹdẹ ke mu. Mẹ na vbe suẹn vbe filo nẹ. Ọkọ mwẹ, iran gie ọrẹ, I wi uwa mwẹ egbe mwẹ. Ọ sunu, ọ kpa gbe ya. Ya lọ guẹ nuan. Uwa mwẹ egbe mwẹ ya gualọ emwi ya. Mẹ la ọ mẹ a. Ọkọ mwẹ. Ẹ vbe sunu baba na ni. Ẹmwẹ. Iye vbe iye mwẹ, ọse ne eghian si yo. Iye, iye vbe iye mwẹ o, ọse ne eghian si yo. Rhunmwuda ẹghẹ ofẹn ne ọ rre owa nọ, ọnọna ọ tama enu rre. Ọ wẹ ne ọ gha dee, wẹ gha dee ghẹ vbe rre owa. Vbọ khin na, vbọ sunu? U ka lele mwẹ tota yi da. Ya, mama, baba. Ẹ fi mwẹ sẹ nian. Tota do kpa tota, ọ wa rre owa. Wẹ si miẹn a nian, eh? Ọni a ya fi wẹ wa ẹvbo ni. Ghẹ la wo wo, I ba ẹmwẹ, I ba ẹmwẹ. Wẹ ra ha vbe ẹdẹrriọ wẹ ne irẹn rhie obọ kan wẹ, I la wo wo, I ma ẹsẹ ne ọ do ago lakpa la wo wo. Ẹhẹn, ugbẹn vbe ra wẹ ne irẹn rhie obọ kan wẹ vbo. I la sẹ. Oni na fi sẹ kene wẹ yi. Ẹ fi sẹ a. Ọ ma na ọsẹ. Ike wẹ, mudia, mudia, mudia. Ẹ nu wa, ike wẹ u gu mẹ. Ija. Mẹ ne ọ vbe kan wẹ vbe rhie igho nu ne ọ ya rhie obọ kan mwẹ. Eni a ya take risk nian. E risk nian take na. Vbe ra wẹ ne irẹn rhie obọ kan mwẹ. Ọ na na, ọ gha kha na, ọ ghe ọdọ amwẹ na, ọ gha ta. Ọ wẹ wa fi mwẹ emwi. Ọkpa ya. Ọni ọ khare. Ọkpa ya wa. Ọkpa ya, ọ ghe. Ẹ, Osanobua nọ. Ọ ma nian. Khian ru ide. Khian ru ide, ọ ma na ide nian, ide nian. Ọ ya gia khian. kẹ sọ. Rhunmwuda Osanobua, na mẹ na rrọọ nọ, rhunmwuda Osanobua nọ. Tibọ. Abọdi. Body there, body there. I te do miẹn ọmwẹ ne I do gbe uwẹ guan as a padi. U te do miẹn mwẹ. Imẹ do miẹn uwẹ, imẹ do miẹn uwẹ. Okay. Very important. Ẹyẹn mwẹ ne u ta nian ta kọ. That will go next week. Miẹn winna eso ne iran ya ru two portions of land. A khian, wẹ vbe na wẹ na. Ẹ do tie wẹ ba. Okay, two portion. U lele emwi iran khian. Okay. 6,000 ọna. Because mẹ gha ghe miẹn ọfian otọ vbe avan, emwi ọ mu wẹ rre na nian, wẹ na wa ko rre ne ọ na tobọ wẹ rre. Eni ma na tie wẹ, so, how far? 6K. I ma understand, then 6,000. A ya gbẹn two portion ya. Ọmwa vbe rre mwa, ọmwa vbe te rre mwa. 6,000 a gbe two portion ya, ya vbe mu ọmwa ya. 6,000, a ya gbe two. A miẹn ni khian miẹn vbe ẹvbo na. Mẹ wẹ khama 6,000. So, emẹ tu wẹ nian, mẹ wa rhie 6,000 ni nuẹn, wẹ miẹn ne u do ya winna iwinna ne u miẹn mwẹ. Wẹ miẹn wẹ nọ ma. Ẹ o, wan ju wẹ mi miẹn. Ẹ, ye gbe my sister. Ọ tẹ wọn khin. Your boyfriend na ni. My dear, why we say ọ tẹ wọn khin. Ẹhẹ. I don't say any reason wey no sister or no brother for business. This is business. Ni mẹ ke iwe kue a. Okay, ẹ na. Di ma ghi kue. So gbe hẹrẹ ya mwẹ winna, u rhie igho mẹ. Ẹ nu wẹ ta na. Ọ wẹ wa ta. Ọmwa vbe rrọọ ne ya winna iwinna ni ma vbe wọ khian wẹ. Okay. And wọ khian wẹ part ne ọ kpọlọ sẹ. Mẹ wẹ 6,000. Mẹ a rhie 6,000 wẹ i rhie. Your Odogu houseboy, abi? Mẹ a rhie 6,000 wẹ u rhie. I rhie gbe. Brother. I wa rhie, obọ vẹ a ya miẹn wẹ sẹ. Ejoku je sha. You ma understand? I de, ma rhie mẹ, I de, I de. Uwẹ ba ta. Okay, we are, okay, we said that na, you will film. Uwẹ na yẹn ye egbe ta na na, wẹ do wẹ te imẹ i wa guọ vbe ga. Di ma miẹn ke yo vbe ẹdẹrẹ mwẹ emwi ne iran ya gualọ ma go mu, ye wa ru wẹ, wa wẹ te ma go ru wẹ, ya ọta ye ma. Ọ ma wẹ gẹdẹ rọ sẹ nẹ. Okay. Wẹ gi uzọ nọ de sẹ nẹ, mẹ do tie uwẹ ne u khama mwẹ wẹ, u miẹn obọ ya so, ne ọ ghe ne ọ sunu. Ẹkẹ na gbe ovbi ogue yi, wẹ a miẹn egbe yọ ẹdẹrẹ. Ọ ma. Cause wẹ do a yo mu imẹ nian, ya tota emwa gbe, na miẹn mwẹ na do ọwọ. Ẹdẹrẹ ẹsẹ nẹ, mẹ do tie uwẹ ne u khama mwẹ wẹ, u miẹn obọ ya. Mẹ ma understand o. Imẹ do tie uwẹ ne u khama mwẹ, u miẹn obọ ya so. Wẹ a miẹn egbe. E nọ vbe sunu ẹdẹrẹ, ẹvbo na, okhekhẹ ima, ọ la gbe. Mẹ do miẹn do a yi mwẹ eva zẹrẹ nọkhọ, rhunmwuda u gu mwẹ guan, I wi kue, ọ sẹ na gbọ mwa ba. A ma sẹ ne uwu nu winna ne uwu rhie igho ma, ọ ni vbe sẹ na gbọ mwa ba. Okay. Imẹ gho nian rhie nuẹn. Ọ ma. Tua zẹ, uzọ la nọ de, I de do tie wẹ. Ọ ma. Wẹ a miẹn mẹ gbe a. Ọ ya ta lọ vbe ogẹ na, I wẹ do rhulẹ guan guan. Okay. Mẹ mu iwinna ni nẹ, ẹ ka ma rẹn wu zọ. Wẹ mu iwinna, u rhie igho, u do ya ya mwẹ iwinna. Ẹ ni igho ni mẹ rhie vbua. Ọ, ẹ ka mẹ vbọ. Ẹ ya vbe gie wẹ, ẹ ni igho ni mẹ rhie vbua. Ẹ ka mẹ ni igho ni wẹ rhie vbọ, wẹ a ta dẹ. Bọ, I mu iwinna, mẹ ma ka mu gha rhie igho, mẹ wi mu iwinna. Yẹ ti mu ẹyin. Okay, wẹ ya mu ye bọ mọ iya wẹ. Ẹ do ku mẹ de. Wa, enu ẹ ti a, wa ya ve yuru, wa gua ma nọ gu ẹ a e. Kama wẹ nẹ. Inu bọ. Uzọ nọ de ya rre, I ma na miẹn wẹ. Owa na. Ẹ, afa, ọghẹdẹ ọkpa wo ye ko wa dẹ, wa gbẹnẹ. Ọghẹdẹ. Ya ji winna bun yo. Wẹ ka gbe ọghẹdẹ rre ne ọ gie ko da tẹ mwẹ iwinna. De dọni dọghẹdẹ wo mu ra vbe kina. Ọghẹdẹ ni miẹn na, ọghẹdẹ ni miẹn ne ọkpọkpa ya je 12,000. Ọghẹdẹ. Ọghẹdẹ ya hiọn. Ah, ovbi ọkpa, ovbi ọkpa 700 times 8. Ọghẹdẹ. Yes. My sister. Mẹ mu egbe ra, mẹ mu egbe iwinna ni wa rhia na. My Gigi. Ah, Gigi, wa ni ya mu mwẹ ru. My personal person. Ọgbọ́n ma vbe wẹ ma gba vbe va. Ya vbe rhia gba rhia vbe ma vbe wẹ nọ. We die here. Ama. Ya Rosa nọ de o. Emi obọ, ero wa ye ya khuọnmwi ẹdẹrriọ. Eh? Ọ ye ya khuọnmwi ẹdẹrriọ. Ya de a fi kun re. De te kọ ghi lọghọ wẹ nọ rhia wẹ bọ. E fi lẹ yọ nu nẹ, isi wẹ a khian lọghọlọghọ. Ya vbe okpo ne uwẹ vbe mẹ. Oh, ya vbe okpo ne uwẹ vbe mẹ, my brother. No wahala. Don't worry. Wẹ a miẹn mẹ gbe. Okay. Ọ keghi da mwẹ. Ọ ma gie. Vbe na vbe khuọnmwi. Ẹgẹ na, ọ wa ma. Iran o. Gbe wa wọ mwẹ. Amẹ na, ẹ. Wa do arria ni mẹ bun. Ọ wẹ a de sọ, ma vbe rẹ wẹ. Oni wa fi. Ebi a vbe je. Ọrẹ va gbe wa wọ mwẹ. Ẹ ye mẹ na wẹ ma bọ. A wẹ te ma rhie rhọkpa mẹ wa rrọọ. Okay. Na mẹ bọ khian. Ọkọ. Tama la rre ọsẹ wẹ yẹn gua vbe ikpọn. Ọ na ye obọ sunu, mẹ na da fun. Vbọ sunu, I na vbe do tuẹ wa ro vbiẹ mwẹ. Mẹ gua tuẹ ọmwa, wẹ gua tuẹ ọmwa, wẹ fi mẹ. Uwẹ rhie ọse wẹ rre ne ọ do gbe mwẹ. Ẹo, ọse wẹ ke a guan vberriọ na. Iyẹn ne uwa na vbe iyeke mwẹ nọ. Ẹo, mama ni yẹn rhọkpa o. Ya na forget. Wa ma ni yẹn mwẹ, ọse wẹ dẹghe mwẹ. Ẹ tuọ. Vbene I ye wẹ na nẹ, khama ẹn ne ọ rre owa. Ghẹ I gha dẹgbe, I gha dẹgbe repeat ẹmwẹ ne I ta na. Uwẹnmwẹ, uwẹnmwẹ, khama ẹn ne ọ rre owa. Mu unu wẹ godo, de nọ Isọkẹn. Iran khama ima emwi ne ọ ta, wẹ ne ọ zunu ẹ tama mwẹ. Wẹ ne ọ tobọ ẹ tama mwẹ ne iran rrie owa. Isọkẹn, wẹ ne u ladian owa mwẹ rre, u mwẹ mwẹ a? Abu ughe ghi ẹ ti gu ẹ guan. Wa miẹn vbe agbọn yi. Ẹ? Wa miẹn na ma miẹn na yi. Vbe imẹ miẹn vbe agbọn. Wa miẹn vbe do, do. Emwi ni mẹ miẹn vbe agbọn mwẹ ya. U mwẹ mwẹ. Are you mad? Jesus Christ. What's your nonsense in here? Mẹ. Okay. Abi ọ, abi ọ. Ikọbọkhan. It's okay. Abuki vbe agbọn. U gbe mọ bi. Ikọbọkhan. It's okay. Uwẹ rhọkpa. Blood go flow, dead body go surplus. Agbiki. Come on, come on, come on. Give me big one. Wa ya. So, who trust you when you not going? Who trust you when you not going? Ọyẹn mwẹ abi? Wẹ mẹ zẹdẹ vbe igwe ata vbe ye. Ọga nọ, ọtẹ. Wa ma wọ ni ma. Wẹ ma trust me. Uwẹ na wa gele ẹsọ wo kide na. Ena. Trust wẹ number one. Ena miẹn mi. Say we. What's up? Vbene ọ khin? Emwi na ma miẹn wa kọdẹ nọ. Ọ kọ sẹ vberriọ nẹ, ọ sẹ nẹ nọ na mu okhuo vbe do ba vbe mu owa. Say we. La du vbe mu wa, wa ku wa ni na wa. Baby, la wẹ ku khia mwẹ. Massage mẹ. Erriọ gele nọ. Bọyin. Wa, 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 gu mu. Ọni wa sẹ, iye vbe ghe wẹ. Dada, wa gu ẹguọ na. Oya, mẹ vbe ye ke wẹ. Mẹ vbe ye ke wẹ. Iye ni ni ke ya gu ọmwa ku kẹgẹ. U gha danmwẹ. U ka rẹn. Wẹ ka wa rẹn. U na danmwẹ ye obọ kan rẹn. Ugbẹn yan lẹ, yan lẹ. Wẹ emwi ne I khama wẹ na. Wa wẹ emwi ne ọ wa ma nuẹn. Wa dọ mẹ kele owa. Ọ na wẹ nonsense nẹ. Baby, u rre emwa na vbe push mwẹ. Ghe obọ hia mwẹ nẹ nian. Ya, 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 lọ ma. Baby, u rre emwa na vbe bu mwẹ obọ. Ah. Lahọ, yo Osanobua ẹmwẹ. Ẹ bu obọ mẹ. Rhunmwuda odẹ ghe vbene ọ wa je na nẹ, ọ wa rre emwa na do obọ. Okhuo ne ukpo gie ba odẹ ghe na, lahọ, yo Osanobua ẹmwẹ. Uwan, ẹ ki ma gu wẹ do ukpa. Ukpa. Say we. Say we. Ena mwẹ wẹ ne u do fi iran ya khe. Eh? I wẹ ena mwẹ, ọ wẹ ne u fi iran ya khe. Ọ wẹ, eh? Do fi iran ya khe. Obọ khia ẹre. Ẹo, obọ khia wa eva. De tobọ khia ẹre. I wẹ tobọ khia ẹre. Ọmọ ne uwa mwẹ gbe ọma ọduko ni. Ehe. De tobọ khia ohuwẹ. Ẹ ne kherhe wẹ i do. Ẹ ko. Erriọ nọ. Wẹ vbe wẹ. Ma wẹ emwi rhọkpa. Ọ wa wa kere uwẹ ya wẹ. Dem no, unu wa gbare ma nẹ. Isha. But anything. I na gha mẹ, I na wo gie mwẹ. Nọkpa ne iran ya ghe, ọ na wa gbele ubi ye ọmwa. Rọ mwẹ ba. Rọ mwẹ ba. Ẹ, wo wa wẹ. Nene, ma mẹ ni wẹ. I ma mẹ ni wẹ. Vbọ gie wẹ, vbọ gie wẹ. Ọ wẹ ọmwa gbe ẹghẹ ni le ra. Ena wẹ, deto obọ ewu a. Deto obọ ewu. But ọ suẹn ni mwẹ yọ. Ọ tama wẹ ghi mọ gie wẹ a? Eh? Ọ tama wẹ ghi mọ gie wẹ a? Eh? Ọ ta, Ọ tama wẹ ghi mọ gie wẹ. A gha rọ ja wẹ ye unu. Ọ miẹn vbe agbọn nẹ. Imẹ ni nọ miẹn, imẹ ni nọ miẹn. Ya rrie owa. Wa massage mwẹ o. Ya, ya wẹ. Egbe ya nọ o. Ọ gbe mwẹ gbe. Ye, vbene u lẹ khian ni, ọkhuẹn ghẹ ogigbẹ, ọ ya la owa vbe na, ọ khian do ya lele ẹre ni. Rhunmwuda. Ya massage. Mu wẹ. Desuwa, mẹ ọ tie ruẹ zẹ vbe ọse mwẹ. I wẹ ne I rhie ibude na kherhe nu. Desuwa, ẹghẹ sẹ ne ọ ya kpa ye owa ọdọ ne u ye ni rre. Rhunmwuda, ugbe, ugbe, ugbe ne okpia na gbe ẹre na, wa wa ghẹ dọkpa, ọ wa gbua. Ọ gbua, ọ do ye eghan. Ọ ye eghan gba gbe ukpisẹn, ukpehan. Ọ vbe ladian. Ọ ladian rhie okhuo vbe, ọ de gbe suẹn life. Ọ wa wa yọn ye ya gbo. Ne ọ wu wu nẹ, u de gbe dee. Wa wa kha ghe uwẹ mọ, ọni ọsọn ni mẹ vbe uwẹ. Ẹ i gha ta, mẹ miẹn emwa na wẹ ẹmwẹ ọmwa ya ye ẹrinmwi. Ẹ i gha kha ghe uwẹ mọ rẹn. Te ne uwẹ mọ rẹn ba ẹre. Ọgbọ ma vbe da mwẹ, ọ na wa vbe khian ọdayọn fi ore, ọ i gha do de gọgọgọgọgọ, ọ do ya ju ẹgbe vbe owa. Eke ne ọ na wọn vbe odọ, ne ẹgbe iran vbe odọ. Ẹgbe iran vbe odọ. Wẹ ne ori oghe, mẹ ne u gu wẹ guan, wẹ wẹ imẹ ma, I mwẹ iwinna egbe imẹ ne imẹ mu o. Ọ ra da uwu imẹ emwi ne ọ rriọ mwẹ ọya vbe orhiọn ni ro ni ru. I wa mu iwinna wẹ vbene a mu egala ye uhunmwu. Wẹ ne imẹ gu guan nọ, ẹ la wẹ orhiọn. Ẹ ye te imẹ ta lọkua otọ ẹkan. Ẹmwẹ wẹ ko khan mwẹ nẹ. Ah, ẹmwẹ wẹ khan mwẹ nẹ rhunmwuda ọmwa na gu guan nẹ rrie na. Ọ ye na wa, na sa mẹ ye okhuẹ. A mẹ ẹdẹ ẹja. Wa ye ruẹ, imẹ ta na u ye ruẹ. Ẹ ne u khama wẹ wẹ ọ ma sẹ mwẹ ihọn nẹ, I rhie emwi ne u khare. Ya wa sẹ evba bọban, I rre ye ẹmwẹ kpa, ọ ni lele wẹ a khian ni ya gu ẹ viọ ẹre, wẹ ye ta wa ye ruẹ. Ọ ma o, then ya le evbare, ẹ wẹ ne I khama wẹ. Kọ, ya wẹ, gbe ọdọ ya wẹ, ya le evbare. Ẹ wẹ, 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 wẹ sẹ. Ọ mẹ ni ma ne, ne ọ mẹ ma rre ya le evbare iran re, ne ọ vbe ma rre ne ọ mẹ iran lọghe iran re. Ọsẹ ọmwa vbe nọ nian, ọna gha sẹ ẹtian khian ọmwa o. Ikpodian ne ọ rre obọ, ikpodian vbe ne ọ rre owẹ, ne ọ ra kha ra ghi vbe oye, ọna ma ghi gu egbe. A ghi nọ kpe vbe udi, vbe ọ ya ma vbe rran. Dọnọ mẹ yan. Ẹ? Dọnọ ẹwia. Hey! Mẹ Osanobua ghẹ wẹn ghẹ wia khin, rhunmwuda I ma suẹn yan ọmwa rhọkpa ban. I wẹ, ẹwia. Ẹ, vbọ ma wẹ nonsense? I wẹ. Dẹdẹ nene ya suẹn. Ẹwia. Ẹgbẹ ni wẹ, because u gele wia. De nọ nonsense, a wẹ nonsense. A wẹ nonsense. U ma blame wẹ sha. Ghẹ ne u na okhuo nọ, ghẹ ne u na okhuo ẹn, emwi ne u ta na ẹn, u bi a mu ye ọwọ wa o. Gbe, ghe mwẹ ne u gbe, wa gha biọ, ẹre ruẹ ma gba, ya yi tu o, u ya mwẹ ya rọ ọvbokhan ni, u ya mwẹ rọ ọvbokhan. My brother, if I enter you, ya run enter wẹ, your body ẹgba. Dey craze, rubbish. Imẹ ghẹ ni. Ahia, ẹ tu lẹ mẹ. Because when you are found over, what's up? Wẹ gha sẹ ọse la ọnu gha ghe ọse zẹ, ọse ọmọ ne oghian ọmọ nọ o, ọ bu sẹ vbe nọ sẹ. Wẹ gha sẹ ọse la ọnu gha ghe ọse zẹ, ọse ọmọ ne oghian ọmọ nọ nian, ọ bu sẹ vbe nọ sẹ. Ẹkpo mwẹ vbe ru vbe ba ẹre. Eh? Amẹ bọ wa? Nọ na nẹ wẹ, nọ miẹn ghe kọlọ wa kede. Odaisọkẹn yo ya, amẹ ke ma gha rrie. Odaisọkẹn. Odaisọkẹn wẹ ya vbe owa. Odaisọkẹn ne uwẹ jọ na, u wa suma ya gbe wọn a? Ah, ah. Eh? Gbe wẹ, ma hẹ gbogbo a. Owa ọdafẹn wẹ gua wẹ. Owa ọdafẹn gua wẹ. Aderriọ nọ na, ọ ghi Sọkẹn, ọ ghi owa, ọ wẹ ya vbe owa. Aderriọ, ghẹ kpo wẹ, gbe Sọkẹn. Ọ ma sẹ vberriọ nian, ya, I gua vbe rhulẹ vbe aro Odaisọkẹn, ọ sẹ mwẹ kẹkan. I gha ke gate na ladian, ya wan bi ua wa o. Ya wan bi ua o. I wẹ ne u mu ẹkpo na ne u lẹ ladian. Mẹ la o na, la o. Sẹ mwẹ. Kí ló mi ni la wa nian, ọ ma sẹ vberriọ. Ọ sẹ nẹ, ọ wa sẹ nẹ, ọ sẹ nẹ o. Okhuo ne ọ do wa kpa ye owa rre, wa rrie owa ọse wẹ, u ya die owa rre. Vbene u te rre wẹ emwi ne ọ sunu da mẹ vbe owa. Wẹ ra, wẹ. Ọ nọ levba okhian, levba avan. Nọ levba avan, levba ota. Ẹhẹn, wẹ ya do ẹfo vbe owa erha. Ya do ẹfo vbe owa erha, ọ da erha ma gu wẹ do, a rrie odẹ ọse wẹ. Ọdọ ọse wẹ ne u kede, a rrie evba ni. Ghẹ gha miẹn wẹ, ma ne na ke gate na, na miẹn. I sakọn, ghẹ I sakọn de wẹ yan. I wa sakọn, I sakọn de wẹ yan. Ẹghẹ cha wẹ yi. Ẹmwẹ. U na jẹ emwa na rria. Ẹmwẹ la. Baba na miẹn na. Ẹghẹ cha wẹ yi. U lẹ la jẹ emwa na. Adesuwa. Adesuwa. Wọ́n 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 wọ́n. Wọ́n sọ yìí. Ẹsẹ wẹ ọmọ ya kua. Ẹsẹ wẹ. Ọ na si wẹ hẹ kua. Wọ́n sunu. Ma wẹ rhọkpa. Ma wẹ rhọkpa. Ma wẹ rhọkpa, ọ sẹ mwẹ yo, ọ sẹ mwẹ Isọkẹn. Ma wẹ rhọkpa. Ma wẹ rhọkpa. Ọ sẹ mwẹ Isọkẹn, yo. Ọ na wẹ, I rre, ọ wẹ vbe a yo na wẹ yo ghi Isọkẹn. Wa fo nẹ. Wẹ ima vbe Isọkẹn ghi ma, wẹ ima, ghi ma gba iko yi yun. How? Ohu sodọ ọ sẹ Isọkẹn, ọ wa fo. Wẹ wa wọ ghi gba iko rua khian gbe oghiẹn wa. Ọ nẹ sẹ wi. Iya. Wa miẹn ẹmwẹ ọkhan ni. Ọ wẹn here a. Ọ duọ a. Okay, vbene ọ ghi rhie uwẹ na nian, ọ ma ho ne uwẹ dẹ miẹn ọse ruẹ hiehie. Ọ ghi, ọ wa hu uwẹ ba. Mẹ ọ na yi mẹ rre agbọn, ọ ma ka ta ọmọ mwẹ nẹ. Ọ ma, mẹ kpo la owa. Ọsẹ. Vbe sẹ wẹ a miẹn? Ha? U wa khuẹ, wo gie ba gie ọghọ mwẹ na. Ọmọ, wẹ gha tobọ uwẹ gualọ ẹre. A gha ba. Udu ọ gha gbẹ.